rêve d'enfance. Lorsque je reposais, pleine d'un vague espoir, dans les bras de l'enfance, que mes yeux pour dormir se fermaient chaque soir, sans crainte et sans défense, que mon sommeil faisait germer des rêves d'or sous mes paupières closes, et comme un amoureux me prodiguait encore des perles et des roses. Je vivais à part, moi, dans un monde enchanté, splendide et solitaire, qui, si je l'avais su décrire, aurait tenté les heureux de la terre. J'avais des bosquets verts de fleurs et d'orangers, des fruits d'or à chaque arbre, des fontaines tombantes avec un bruit léger, dans leurs vasques de marbre. Un palais dessinant son profil blanc et pur, sur le ciel d'un bleu sombre, et des parois d'albâtre, et des salles d'azur, et des joyaux sans nombre, des robes de satin, des jupes de velours à riche broderie, des manteaux de brocart étincelants et lourds, de mille pierreries. J'avais des pages blonds, des femmes aux doux yeux, tous plus beaux que les anges, des oiseaux modulant des chants délicieux sur des rythmes étranges. J'avais de grands jardins paisibles et charmants où s'égarait ma course et des coffres d'or fins remplis de diamants où j'emplissais ma bourse. Partout sur mon passage, on se trouvait heureux car j'ouvrais des mains pleines et je faisais pleuvoir mon luxe généreux sur les monts et les plaines. Je montais à la chasse un fringant palefroid, aussi blanc que la neige, et je faisais pâlir l'équipage d'un roi auprès de mon cortège. Et je m'imaginais qu'une fée à l'œil bleu, comme dans un poème, avait baisé mon front de ses lèvres de feu le jour de mon baptême. Retombé aujourd'hui, comme une feuille au vent, dans cette vie amère, je te regrette encore et te pleure souvent, enfantine chimère. Viens pour me consoler et noyer mon ennui dans les flots de tes songes et laisse à mon chevet descendre quelques nuits tes féeriques mensonges.